гәыразыла иааиуа, уа бзиала шәаабеит. Мышкы заҵәык мацара акрыфарҭа «Абургер» аҿы шәымаҵ руеит ажәлар ргәы иақәшәо, еицырдыруа ауаа. Аблогерцәа, аҳақьымцәа, артистцәа, адепутатцәа, дарбан иаҳа ирацәаны акартош иазҭиуа? Ари аҩыза ахҭыс абжьаџьрагьы уҭаххом, аԥарақәа аашьҭыхны, аҭаацәа рхәыҷқәа рыманы, зегь реиҳа ақьиара злоу ауҭраҭых ахьырааӡо акрыфарҭа «Абургер» ашҟа еихоит. Уи агьама ихнаххьоу зегьы агәаран рыҽҭагӡаны раамҭа иазыԥшуп. Иаҭаххаргьы сааҭкгьы иԥшуеит, избанзар уи акартош аахәаны афара мацара иатәӡам, уи анаухәа, ақьиара аус ухәҭа алаугалеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Аус ауеит акциа «Акартош қьиа». Шәус бзиаз, ҳанабатәи ишәҭиуа акыҟоума? Ишԥаҟам, шәгәы иаҭаху зыхҟьа? Аԥсшәа бдыруа? Иарбан классу бахьтәоу? Ахәбатәи акласс. Аҭыҩцәа рхаҭыԥан ажәлар зырлахҿыхуа, урҭ зхәышәтәуа, урҭ русқәа рҿы ацхыраара рызҭо, еиуеиԥшым азанааҭқәа знапы рылаку ауаа иахьа рнапала акартош қьиа ахәаҩцәа ирыдыргалон. Дара есымшааира ари аус иаҿушәа, гхада ахәыҷқәа ирҿаччо, гәаартыла, иҭабуп иахьа ашәхәац ҳәа раҳәаны, ирҭахыз аалыҵ рыҭаны иаурыжьуан. Сгәы иаанагоит, абас лассы иҟарҵалар ахәыҷқәа рзыҳәан даара ибзиоуп. Ари абургер мацара акәӡам, зегьы нас адәқьанқәа иҳамоу, афирмақәа иҳамоу зегьы абас иҟарҵалар, ахәыҷқәа рзыҳәан даара ибзиоуп, ирыхәоит. Бзиа сырбоит, ус иџьаршьоит, ари хәба-хәба нызқь ҳәа ирысҭоит ҳәа убыс иџьаршьоит, аха ԥара сымаӡам, исымаӡам. По 5000 исҳәахьеит, абри шьҭа ирхажәӡом. Картош қьиа аахәараан ауаҩы ирҭон абилеҭ, уи алагьы иаразнак алотереиа уҽалаурхәыр ауан, аиааира згақәоз аҳамҭақәа ранашьахон. Сара иахьа сан саалгеит, Иашәхәеи? Акартош. Бара лассы-лассы иабхәалома ас еиԥш иҟоу акартош? Бзиа ббома? Акартош бзиа збоит. Акартошка аҳхәар ҳҭахуп, ахәыҷқәа ҳрыцхраар ҳҭахуп. Са схәыҷқәагь даараӡа бзиа ирбоит, иҭабуп даараӡа. Абас авозможность ахьҳамоу ҳаргьы ҳхала ҳхәыхәырц, даараӡа иҭабуп. Ахәыҷқәа агәабзиара дуӡӡа рзеиӷьаҳшьоит. Абри еизыргоуп, агәырӷьара азыҳәан еизыргалааит, ачымазара азыҳәан акәымкәа. Ауаа акартош қьиа иахҭнырҵо аԥарақәа зегьы шьҭхоит згәабзиара ашәарҭара иҭагылоу ахәыҷқәа рыхәышәтәрахь. Ари аҩыза игәыҳалалу акциа мырӡкәа иахьа уажәраанӡа иааргоит афонд «Ашана» аусзуҩцәа. Дара акрыфарҭа «Абургер» аус рыцруеит 10 шықәса. Ҳара ҳшахәаԥшуа ала, есышықәса зхы алазырхәуа ахыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа ирацәахоит, иара иахҭнаҳҵо ахыԥхьаӡарагьы рацәахоит. Сгәы иаанагоит, сынтәа жәантәоуп имҩаԥыҳгоижьҭеи, зхы алазырхәуа ауааԥсырагьы иаҳа ирацәахап ҳәа, иара аԥсабарагьы хәыҷык ацәарцәгьеит, ақәа ауеит, аԥша асуеит, аха уи иахәамԥшыкәан ауааԥсыра ааиуеит рхәыҷқәа рыманы, ҭаацәала. Акартош қьиа аахәара адагьы, еизаз ахәыҷқәа алшара рыман афонд еиҿнакааз арлахҿыхратә усмҩаԥгатә аҽалархәразы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Девид Маргиа, Аԥсуа телехәаԥшра.